ja minu lemmik paroodia oli Alex Lepajõe show'st. Norman tegi Alex Lepajõed. Alex Lepajõe, tal oli aastal 2002 Eesti esimene Ameerika formaadis talk show, see oli täna õhtul Alex Lepajõe. Ja Alex oli väga sellise kireva elutaustaga mees ka. 80-ndatel ta põgenes kummipaadiga Rootsi ja siis röövis Rootsis pankasid ja siis röövis Soomes pankasid ja siis istus aastaid kinni ja siis 99. aastal ta jäi Eestis võltspassiga vahele, istus veel kinni ja siis 2002 ta sai saate TV3-s. Mõtle, kui erinev on tööleidmise protsess ka ikka. Tänapäeval sa lähed rimisse, et kas kärulükkajaks võin tulla, siis nad on, aga on sul erialast kogemust. Mis kogemust oli Lepajõel intervjueerimisega? Ta oli ainult käinud lihtsalt pankades, nagu türa, kus raha on. Ja siis TV3 vaatas, et super, jah, super, väga, väga agressiivne stiil, meile meeldib, sa mine intervjueeri Siim Kallast, palun. Meil on vaja teada, kus need miljonid on. Mis mulle meeldis oli see ka, et ta oli hästi, nagu, ta oli hästi särtsakas. See oli esimene Ameerika formaadis talk show. Nii et ta ei olnud selline tuim, niisugune kuiv Eesti saatejuht, nagu varem oli. Et jah, täna siis saates külaliseks Enn Eesmaa ja tulevad arutusele teemad haldusreformist. Pensionireformil. Ei. Lepajõe oli lihtsalt, ta oli väga, ta oli ameerikalikult niisugune selline hästi entusiastlik, kõik oli nagu fenomenaalne, meil on teile suurepärane saade, suurepärased külalised, ta oli nagu, ta oli põhimõtteliselt nagu eksperiment, et kui kaua suudab üks mees konstantse kokaiini laksu all olla. Me tuleb pärja, et terve hooaja lihtsalt. Kõik oli lihtsalt üli mingim tasemel, kõik nagu fenomenaalne, meil on suurepärane saade, esimene külaline, Juhan, minu sõber, ma ütlen talle sina, Parts, meie teine külaline, on samuti suurepärane inimene, Anti, ära sega vahele. Ja siis Anti Kammiste oli seal saate bändis Sünteka taga, nagu, ma ei ole mitte midagi öelnud. Tee vähem kokaiini oleks, palun, nagu. Kõik oli lihtsalt kogu aeg niimoodi, super! Ja siis mu lemmik paroodi oligi, Norman tegi nii hästi Lepajõe, see oli see aasta lõpul oli paroodi, kus Norman oli Lepajõe ja siis ta tegi seda fenomenaalne ja siis ta intervjueeris Juhan Partsi, keda mängis Madis Milling ja siis Milling tuli tegi seda Juhan Partsi impressionit, mis no, on lihtsam meidid sellise. Aga ka hea. Ja siis oligi see, et meie järgmine külaline, ma ütlen talle sina, sest ta on minu sõber Juhan Parts. Ja siis Milling tuli ja siis ta oli nagu, noh, Juhan, et mis värk selle lihule sambaga oli, ja siis ta ronis üle laua Partsile sülli, hakkas taguma teda nagu näkku ja mingi sikutas põsest. Ja ma vaatasin seda paroodiat aastal 2020 aastase poisina ja nagu see oli kõige naljakam asi, mis ma eales näinud olin. Mina tahtsin see hetk olla Henrik Norman olemas Alex Lepajõe ja ma olin ka. Ma olin 10-aastane, ma olin järgmine nädal aega lihtsalt igas situatsioonis, nagu Alex Lepajõe. Mu ema tegi pannkooke pühapäeval, ma olin nagu, ema, fenomenaalsed pannkookid, sa oled mu sõber, ma ütlen sulle sina. Fenomenaalne. Sõde oli nagu, kuule, anna moosi, ma olin nagu, Anti ära sega vahele.